Haina hai faigam norok jotono ani blog kataga hangkai ang tini haina hai arabo mui somani video norok no phunuk nai korai kutung khaiye korai ga thokse rogai paikha hingkai norok nugui tong na tama mui songna nai tong soyabin bai alu bhaja khainai soyabin bai alu hingkai aro muso sutui som rojak Bhaja khaidani ba som muso sudai maraga musor khaibar khaple bui musor ya hangkai ya ang hangkai musor gai bhaja khaiple haina hai norok no arbo bhaja khaimani video phunuk nai phunuk isi tongo nai tonglai di soyabin bai alu bhaja khaimani soyabin bai alu bhaja nobo kora khaino bhaja khaiye kare nai kisa khante khante khaiye angkai jekono bhaja no kisa khante khante hingkai subuse bisi thokjago hai kisa bhaja khaimani subero rasu thokjaya hingkai norok nugui mankhana je khante khante khaino bhaja ongkha hingkai tabo kare sinaiplebono hingkai yang hingkai tongo gudok tongo sobai alu hingkai tok bahan kisa rajak phungnui phungtam tarpore hingkai muiyabu rajak aro hingkai haiple je dilir mane muso bermang som gudok go tamang sanai bonom a phungrwkhai hayakai tong bahan phungrwkha hingkai aro kisa thokple gudok chung hingkai a bwrui jago yang tong bahan bwrui jago haiple a kwrikhai tong bahan rwgui rwla haple hingkai tamang nai tong bahan kwrwi hingkai a rwui rwla haple haina haimunobo gudok gui paijaka norok nugui mankhana gudok paimani no hingkai yang otai tongo muiya chakhai songnaiple muiya no muiya ni loge tongo hingba mikhumu tongo mikhumu bai muiya no chakhai khainaiple hingkai norok no ang phunugui tongo norok nai tongdi je muiya bai mikhumu chakhai khaimani no muiya go chakhai rok torui paikha hingkai tama sanai butui ramkha hingkai awang mairong rwgui rwsinaiple awang mairong bolte chung mairong no tui chumui chung to tama sanai mairong no tui chumui se hingkai alkhai sugui ruple bui hingkai tama sanai advance se mane grind khaijak tongple mairong chung hingkai tui chumui se rui rwgo sugui rui ruple tabo hingkai ang mai chanani cha chokha hingkai norok nugui mankhana mikhumu chok chakhai hingkai yang gudok tongo aro bhaja tongo mui se kwbangma ongla hatini hingkai norok no ang mikhumu chok sungmani top phunukliyaple subo hingkai mama se sungo hingkai ba hingkai ang norok bai mai sapai malai nai tonglai diphle ani video no payasak jora haino hai ang arabo gudok khainani hingoi mui ragui sugui se maitwgo dagui tongla haple bini swkangni video goto ang tama rwkha je bukubai simi sagai khana rwkha norok no hingkai tabo hingkai nugui mangnaiple ang tama ro nai tonglai diphle norok hingkai norok nugui mankhana je tama rwkha berma sutui som muso hingkai ara pias tuisa ragui rwla haple tui to rwjayakho tui na aro rwnano nango aro ang sanani nainiya tui sara rwkha hingkaiba mui se khamui thangpainai haya deba hingkai tabo hingkai haino hai ang rwkhlainai aro chicken norok nugui no tongna je ang tok bahan rui tongmani gudok go norok no ang sajaya deba je a phungrwkhai tok bahan phungrwkha hingkai aro kisa thogo hingoi suboni bagui no ang tok bahan rwgui rwla haple a tok kwrwi hingkai tabok ang bok sagai rwkha tabok thangsinai bari go phenok khaknani bagai hingkai phai sokpaikha ang bari go mungsapung kwrwi je phenok simijak kaijak asukno so phenok no khaknani bagai phaika norok ani juta rok no nai tamini do mo ani phayok ni juta se buni se ang kagai tongo hingkai thaisok rok bo mangno nairano phenok dili saraigo tui lujakha hingkai phenok thaijak nugo hingkai subono aikha hingkai ang phenok khaknani hingoi phaimani phenok se chikon sabai no yong ongoi paio tani hingkai sar rwjaya bole
tuma hing sanai bana sar rajaya hingkai nokni phenok da hingoi sasinai sar rajaya phenok ble suboni bagai chikon sabai no yong ongoi thangpaio hingkai ba khagnani hingoi phailaple ang norok ani background no nokbani khorang khwnangoi mangna tani hingkai ang baire gese asokjak to mane nok baire ga asokjak ple suboni bagai nokbani khorang khanago tani hingkai nokba phai tongo do sadungbo tongo nokba bo phai tongo hingkai ba subono khana sinai ple norok nokbani khorang sini gonda sara go hingkai watui phaiya ko suboni bagai watui phainani bagai nokba je phai tong ple hingkai sing ang tongma to hapong se kisa ongoi tongo hingkai ba suboni bagai nokba khaita nango sini ro hingkai tabo hingkai ang phenok rok khakbai khaba hingkai yang aro song Gudok no boksai kalai mano Gudok nainan phaika hingkai uno Gudok somrok nai kare khaple ang ani Gudok mui thoklaha haise somsaini dai phugo sijakla ple thong thogya subono ang ta thogjala haple hingkai ang ta singje phenok khago hingsa mane subo hingkai phenok bai alu bhaja khainani bagaisa ang phenok khakmani bagai thango haine hai arabo bhaja mui songnani ya songoi no tongla haple yang bhaja bo phunukjago norok no hingkai Gudok bo phunukjago Gudok bhaja se hingoi tongsigo ani video go bana hingkai tasingni nokbani kok paya kho toma hing sana hingba so nokbani kok no thadung tungma jora go hingpung jeng phenri agoi tongo do current kripung mungsa ongli aple aro hingkai eyang nokba se nangoi tongo hingkai ba suboni bagai sadung tungma to phadara go thangmaya subono toma hing sanai nok bising barinda go pho tongtoi tui phano nokba nangple hingkai temang sanai yang horok bo nokba nango aidro bo nokba nango difur bo nokba nango nokba mang nokba se ongoi tongsigo saklum rogo sarik rogo hingkai aro yang korikrani mane sin noktolani borok bo phaiye nokba rok sagai thangbai ple nokba nango hingkai ba sini hapungo hingkai se nokba ni kok satui baja romongkha hingkai mulai awang gabi bo sungka hingkai mai sanani se asokla haple ang tabok hingkai ani tinini video asukjara nong sinai norok by next video go malai sinai ang norok ani video no chajakla hingkai like khai ready comment khai ready subscribe bo khai ready ple।